Bai bí gastric kandoma. Ayo. Ami gabo né bo. Are. Are bai bí monam bosudo. Oh? Odokké kintu sé kono aipé kangkan dagai. Amin okkom kané, Protima. Acha, Protima Pegu. Kangkan ora baru. Oh, bai, oiye nanung bai dé. Oh, bro, sempat collection. Ngo sém collection. Iya, iya kan, ini gini, ekdom. Odokké ménam, ménam, ménam gitu. Oh? Mana? Ma, ai, ngolusin mane ai, ngolusin yame tu, bilana taddo ne mane. Yakara ko kangkan nang tani. Opan mesin tani ni ma. Acha, acha, gorbito, gorbito, gorbito. Dukta bang pakai. Odokké Sonam iman na nolu Sonam. Olo songkai ajo ko, ngoi jota munye na ajo. Amba soto pane. Odokké sékké sékké ménam nolu kito. Single napé susato, single napé susato. Oh? Oh, hey, hey, susato. Ekjoni ko, bro, gupoto. No kangkin nang ne jam bolo. Okolo, samne. Ngom lagi dak bro dé. Yamné, yamné latak bro. Yamné lana public juga ya. Takki mane, esa ngono pumai omar biset. No omar dan begitu ya, nogi no pumai porok ko yotte. Ai no nokka bermaram bajin joma pakdom no chin ya eme biset. Ora porinam okko bondro baru lukito. New Sipak, ebar second year final. Second year final. Pori dulang, yumamba, hi, hello. Ekeyong ai? Nokko ko? Nosin ekeyong ai? Noka? Acha, bunyi mane buturi kawo na. Bye bye, kom pa. Oke, boje dokan dai. Boje. Bhai, namko so ekdom namsung tu boje borai dang malam ka borai dang so. Leko dorek kumai no, dolu dang. Maro pun. Em yamulo, nolu so gigol luje olop guma apa? Olopom gípanam, olop dokapai jalan nolu. Bulu yame karu. Maro ba min, ame gímulo olopom gípanam, dale solung, ale min kapanam. Nolu kako. Gabo nga? No, dumu tokko ui borum dumu apa kape. Ok, aro bana okol bana ikan sedu. Sai, olop na gure pe solo septake. Odokké dumu sendal kanggu mari sena, mane ekdom okkom sama septa nai. Bukka kapo. Kanggu maru karmo tak je dumu sem. Okol karmo kan, ade bakat koki, ade gumo kese basokan. Ngokko bomar dum bisa rupa, no, ngokke sangat tu. Oh, no, amin okkane kai, okkom kane? Kutum. Kutum ade boriya. Ngo laga sung ngokko. Nokko. Sa kutum am da. Nok sister hindi de. Nok sister e. Nok sister e aru ngolukka bigo mako bidago. Lago. Odokké nolu kangkin nang ne? Kangkin ma de. Oh? Kangkin na bar. Kangkin na, buma kangkin dai. Acha, bukké ménam dune. Nok yame la. Story pali da. Okkom pali da. Ha? Acha. Danger ne komi na kuma bhai. Mane sim suro adhunik jug so style lok pon okkom ménam dune mane kama single. Single. Odokké. Story pali ma biar relationship wala. Yang belum paham dulu kalau gue arang kalau gue. Oh? Okolop gíyen? Oh? Gíyen ko bang? Nolu apin dokabo ne ho? Oh? Dokabo, dubar ko to, mane keibar ko kosit ton? Keibar ko kosit? Baru tinbar ko kosit ka. Tinibar ko? Oh my God. Taye mulo mane dudulang kan mai kan gitu mane. Noksanam kan dudulang kan nam digela. Mane, tani do yara boje kona. Isin baru kutik dolang ulus natso giye ko. Acha. Oke, dai besi nabi dudu dudu ko ma mulo. Ando amin okkane kai, okkom kane. Mogin kama dokem sun jado. O mane, amin okkom kane kai. Dole, oke, bura bulu ka okolok kan, ayo kangkine sumaran. Ngolu, Bokolguri. Bokolguri. Se kai lukane Bokolguri dokkam. Bokolguri ngam to, no ane. Mane confuse kana Bokolguri ngam kuna. Bokolguri bokol na, apa ka? Bokolguri dokke nolu kap sor sudan mane ajon proyojon hebo na. Oh, okol proyojon nolu. Ngolu All Assam Miri High School. Nosin né? Noka, noka ai. Nonyi ké onga. Émpilam ké ora noksan. Download dai na ki ora. Odokké dumudam ukai malang gede, pun malang gede. Mane odokké na, aropa na nolum ngori. Ukse kan dumudam bilang gitu.